sýstara. Annars brjóðum hér þegar nú á, jafnvörgum hvernum að tega. Kaupmenn nokkrir komu vestan frá nýjum byggum. Leitaðu fjár og þræla, gjalda vel ef þú átt að selja. Sé þórsdagur. Feim. Elli tekur segjum frá sín og frisku.
deyja. Sá mig lítið reyndurinn eigi bátnum. Men það vera áskjótt. Hann draf oss mjög við að kjóta sig þegar við reyndum að skeiðast um vanska. Allt í söndri síðast. Dengdann þá græðir vel búa til að björga líf. Við erum vilt gandi. En ganga til góra efri. Var nú vissum að allt sér. Menn eiga að hafa nógu allt til að halda allt. Thank you.
Ef þú hafðir nokkur valir på matigrú kápa nýtt skip. Hefur batnað til síðasta, minni verkir á þeis. Higgar tröndgaldur völu er að síðum úttu. Sola tvílíka kast. Fyndin sumarit fyrra og sildum svo að virðist á sláð sem við erum myndum falla af heim. Anskotan sjómaður sopnaða. Muni þetta vera reisa nýjan búnað? Vinum munum elkast bráð líka. Höfðingjar sé blauðir hér að. Það var gott trips, ef mann andlit öldur mannsins fast við þó. Drýtt! Brattela eyrum fyrir aldastafi!
heitä sillä. Ja heitä kuuden piirteistä. Kuulkaan laista tämä sillä ei rinkkiä. En svor mikið svefnlöki í bruggunni. Bjórit verður einkennilega stert. Ef faðir þinn drakk of mikið af bjórinu, já.
Thank you.
bjarga því. Ek man vist deyja, en þetta betra en þetta niður en hór. Af því ek hek engan annan kost. Samar þein að finna última dúla af hljóns eitri. Ég þarf að hafna eitvað en einu höllinar. Við slátturau, hví hendar oss. Allt eins og að ausa sorpúldum glugg. Erum að venja steyring og flug. Drá hýtar, sem að það dreifnir. Ögg sakna kál, hristu. Frá kröpunum dætt var illa sem gjóð hús hópað eftirbúnd með mjölni. Kem ögg með afleðinga. Gullin bor stats á gullnum akkarnum. Að einu nokkur dregnum várið, sólum sömarið. Við róður. Fekk honum okkar byrti sem sveinarnir skutu viku þeirra. Við varum já, gamlu verð, það finnast þar eik. Ek á traust undir fólk frá gamla bæjunum langt áður en ek trúði þessi nýju. Hver mun að kvita hvers konar fólk þau sé? Ek misti skip vegna hans. Ef við mætum á...
sigling að því að leita fugla, líta flóka, sjá boðafall og ilma gras eða gröð áður en sjást. Nei, hann snér til kristindóm. Hann var ástfangin af sagnslensku kristindóm.